Tulog. Tulog, Barbie. Na, Isilis ipos, na lang, ipos. ilis. Tulog, Barbie, ipos ka mo. Ilis na lang. Tulog, Barbie. Tulog si Barbie. Pakawang ka? May hunip. No! Tulog, Barbie. Si Ilis na lang tawagadin kay wala ga sleep. Ilis. Ilis na lang, isilis na lang, ilis. Hindi ka mamati. Gwapa siya. Paano ka mag-exercise si mama? Gano si mama mag-exercise? Exercise na kay magahod gig kami karon. 1, 2, 3, 4. Di ba, ano na, pabangunan na si, ano kaya aga na? Barbie, bangun Good na. morning, Wake Barbie. up, Barbie, good morning. Gabi, aga na. Zipper your mouth, Tito Ton. Zipper, ano yung zipper na? Barbie, bangun na Barbie. Wake Kay up. may ilis na tapante, oh. Abre, exercise na Barbie. Okay, left, right, right. Jump, jump, side, side. Sunda si Barbie. Jump, Jump. Jump na, Barbie, jump. Barbie, jump. Mag-exercise mo si Iles, be. Sige, sabi, wake up Barbie. It's an exercise na sa'yo ginhagad ako na. Ay, di maguba. No. Di ba, tinagkakain na kayo na pailis.